Assalamualaikum, apa kabar teman-teman YouTube? Setelah beberapa waktu lalu saya nyobain Z Blast Store 4 Dual Camera yang merupakan smartwatch phone dengan dua kamera. Sekarang sudah hadir adiknya nih, yaitu Z Blast Store 5 atau Z Blast Store 5 yang merupakan smartwatch dengan dual prosesor pertama yang mau saya cobain. Wih, keren nih kan. Harganya ini sekitar 2 jutaan dari Banggood. Linknya seperti biasa ada di deskripsi video. Tapi sebelum kita unboxing dan lihat isi menunya, sebaiknya saya bahas dulu mengenai spek dari jam ini. Yang pertama, Z Blast Store 5 ini bisa dipasang kartu SIM nano dan sudah mendukung jaringan 4G. Dan sekali lagi, Z Blast Store 5 merupakan smartwatch pertama saya dengan dual chipset agar bisa support dual mode. Yang pertama adalah MediaTek 6739 quad core, di mana CPU ini bakal menjadi dapur pacu istilahnya ketika berada di mode smartwatch phone. Artinya, spek dan OS-nya juga bakal sama dengan ada yang di HP Android Agan. Kita bisa download aplikasi dari Play Store, lalu nelpon, kemudian nonton YouTube atau buka Instagram dan chat di aplikasi WhatsApp langsung dari jam ini. Sementara yang kedua adalah chipset Nordic 5286 agar jam ini bisa berpindah ke mode Smart Band atau mode gelang pintar atau mode hemat. Artinya ketika berada di mode ini baterai jam akan lebih awet. Selanjutnya jam ini punya layar AMOLED 1,39 inch yang beresolusi 450 x 450 pixel dengan kaca Corning Gorilla Glass 4. Yang mode pengoperasiannya adalah multitouch dan juga tombol tekan fisik. Lalu punya RAM besar yakni 2GB dan ROM 16GB. Selanjutnya ada satu kamera depan 8MP, nanti kita cobain. Kemudian ada baterai berkapasitas 545 mAh, tentunya lebih besar juga dibanding Tor 4 Dual Camera. Selanjutnya untuk sistem navigasi satelit, dia menggunakan GPS, kemudian ada GLONASS dan juga BeiDou. Lalu tentunya juga ada mikrofon dan speakernya. Nah, untuk spek lain nanti saya bahas di video reviewnya. Oke, sekarang mari kita buka isi boxnya nih kan. Dan ini dia Z Blast Store 5 atau Z Blast Store 5 yang kesan pertamanya. Wow, keren dengan desain yang sporty tentunya. Dan material yang terasa solid, kualitasnya sama seperti di Tor 4 Dual. Kemudian di bagian sisi kiri ini ada dua tombol multifungsi, yaitu tombol power dan juga tombol mode. Sementara di sisi kanan ada satu kamera depan sebesar 8MP. Lalu di bagian belakang ada satu slot nano SIM card dan juga 4 pogo pin untuk mengisi daya baterai. Selanjutnya saya dapat satu obeng kecil dan dua baut kecil. Kemudian ada satu kabel charger dengan 2 pin magnetik dan terakhir ada satu user manual. Itu saja isi yang ada di dalam box. Sekarang mari kita nyalain jamnya kan. Nah, sekali lagi layar dari Tor 5 ini tentunya terlihat begitu bening. Dilihat dari sudut pandang manapun tetap terlihat jelas. AMOLED dong kan. Untuk watch face pertama ini saya bisa melihat laporan tracking dari langkah berjalan, kemudian ada indikator baterai, estimasi jarak tempuh dan juga sensor detak jantung. Dan tentunya kita pun bisa mengganti watch face default ini dengan watch face lain dengan menahan layar selama sekitar 2 detik. Dan varian dari watch face lain pun pastinya juga keren. Kita bahkan bisa download watch face lain dari servernya Z Blast atau menyetel custom watch face dengan foto dari galeri. Nanti kita cobain, mantap nih kan. Kemudian jika kita swipe dari atas ke bawah, kita bisa masuk ke quick settings dan mengaktifkan berbagai mode. Lalu ada clean apps, kemudian pemutar musik dan juga perakiraan cuaca. Sementara jika di swipe dari bawah ke atas, ini merupakan laporan dari aktivitas harian kita. Dan jika di swipe dari kiri ke kanan, kita bisa melihat notifikasi yang nanti masuk ke jam ini, baik itu notifikasi dari jam secara langsung atau notifikasi yang di forward dari HP kita. Sementara ini dia, jika swipe dari kanan ke kiri untuk masuk ke drawer apps, yang pertama ada menu kontak tentunya, kemudian ada telepon, kemudian perpesanan, setelan, lalu ada browser, unduhan, kalender, jam, dan ini dia kan menu kamera. Biar saya cobain dulu untuk ngambil satu atau dua foto nih kan. Oke, ini dia. Nah, selanjutnya ada menu galeri, musik, perekam video, kemudian ada file manager, dan ada menu heart rate monitor yang sensor bagian belakang bakal menyala ketika diaktifkan. Lanjut ada menu fitness yang terdiri dari banyak submenu olahraga seperti ada outdoor run, outdoor walk, lalu indoor run, kemudian ride bike, fly basketball, fly football, pingpong, fly badminton, dan juga fly skipping yang tentunya nanti akan saya bahas lagi di video reviewnya. Kemudian ada menu perakiraan cuaca, lalu penelusuran suara, ini merupakan voice assistant ya kan. Kemudian ada Play Store, Google Maps, Assistant, lalu ada Sport Target, dan ini dia kan long standby, menu long standby, dan terakhir ada menu App Store. Nah, ngomong-ngomong, menu-menu yang saya sebutin tadi merupakan menu yang ada di mode smartwatch phone. Lalu gimana caranya untuk masuk ke mode Smart Band atau mode gelang pintar atau mode hemat? Kita bisa mengaktifkannya dengan menekan tombol back selama 3 detik
atau melalui menu long standby ini. Dan ini dia kan, ketika sudah berada di mode gelang pintar, kecerahan dari layarnya ini benar-benar rendah hingga membuat kamera cukup susah untuk menampilkan layar. Tapi kalau dilihat oleh mata saya cukup terlihat jelas lah kan, serta touchscreen pun tidak berfungsi di mode ini. Artinya mode pengoperasian di mode hemat ini hanya menggunakan tombol saja. Dan di watch face mode ini hanya ada laporan estimasi jarak tempuh, kemudian ada kalori dan juga waktu tentunya. Sementara jika kita tekan tombol back, bakal masuk ke menu untuk melihat laporan langkah berjalan, kemudian jarak tempuh dan pembakar kalori. Dan jika saya tekan lagi, maka akan masuk ke mode heart rate monitor yang pasti harus saya cobain dulu nih kan. Oke, jadi sekali lagi ini hanya video unboxing dan juga hands on. Saya akan gunakan Z Blaster 5 ini dalam beberapa hari ke depan dan akan saya share pengalaman menggunakan di video review selanjutnya. Jangan lupa share dan subscribe. Wassalamualaikum.